apalagi kandala denyo ama iyo nasa kang dudu adimuko adenalai dengan ayaran hati yo bakanda deka kito mudah-mudahan yo ama kito sehat yo jula badanyo adenan mahumula denyo panjang hati taat ikan kuaso ayo kakarajo dekar suyo yo sembayang ladenan lima Batuan kita Nabi Muhammad Penghulu kita wahai sahabat tulan saudara Assalamualaikum ya akhwani dengarkan kiasan kapido mandiri hai kulun nafsin saikatul mauti tiap-tiap bernyawa menunggu sakit mati hai tidaklah dapat dibadalai elo lakini bakiro-kiro ayari kiamat qabilu tibo zaman berubah dari Nabi Aso matuari tarabi daripada matinya mangkula turun anginnya tangkas kayu-kayuan saumpama kape dipusang angin terbang kate sawakatu itu dalam lari kan madayuisan bagagi-gagi alam lakalam nyawa larare alam lakalam menyawa larare tidak ada pe mai momande para bajompa bumi na leba biya pija maka jo madina da Baitul Muqaddis kullu sawatu dajal tadabe lalu kasitu adu sababnya mako baitu malaikat mambe beribu-ribu itu tandanya kiamat berdiri alim mulai hilang guru lamati tobat ninda batari mulai elola tobat di zaman begini dan jangan menyesal kemudian hari selamat labadana
apa dimakan iman itu yola ke baso kiro menjawab lainnya tanya apa nanti bo melampau nanti kisan dan le anya paliero ini yo mustaqim online namo yo kisan yo selama ini yo nabadan masuk ke dalam maisaru kebanyakan umat di zaman begini yo le bala bana dan lai mencari titi ini yo kana oh itu ini yo kana mati kaya ko bini lo larnyo kita hotel sampai larnyo mati latiko alai dayo nyo sajo aladai kapan ladai yo arang pari ladai kain dayo nan poti oh indah dayo baraki ko alai dayo nyo sajo ai indah dan alai balabi tola dayo nan banya alai sake tola iyo nan dole alai awala dayo nan baya ayura iyo nan dole diso alai bana ginian sakian iyo duyagi aja sakian da iyo da ulu ladai kami lada iyo badun ladai panah da iyo arjuna ayura bari panamo lada paisi lada iyo nyokanda delai orang na rumah disiko iyo salawai uhe pade dinani konan delah dio tiba silatul nyoramio de antaro sasamo kita lama jadi tradisi dio denan de itu la disiko aku lagi panayola arjuna baru kali kini datang kasihko denalai baru kali kini yo kita batata mungko aku lagi kandala denyo ama iyo nasa kang dudu adimuko denalai dengan ayeran nanti yo bakanda de kakito mudah-mudahan yo ama kita sehat yo jula badannya denan mau mula denyo panjang hati taat ikan kuaso ayo kata rajo dekan suyo yo sembayang la denan lima denan itu la denyo bana yo pinta nan la jo pinto yo la jadi rasonyo dari kami nan badu yo kalau di punya kamana di musola na jadi beko denan milo la di punta lai sagadang la de kapan lo yo sana kami la de olai baranti pena oh wabillahi taufiq wal hidayah assalamualaikum hormat la de merdeka